Halo sahabat SB7 Mata. Berjumpa lagi di channel saya, channel kesehatan, obat-obat kesehatan, unik dan juga azan. Nah, untuk kali ini saya akan perkenalkan obat baru, jadi berbentuk sirup ya, untuk mengatasi batuk berdahak. Jadi namanya OBH Lukas ya, OBH Lukas. Ini sudah jelas warnanya, bila diterawang warnanya hitam. Maka dari itu namanya obat batuk hitam. Nah, ini jangan kaget ya kalian. Ini tidak ada kotak. Kok tidak ada kotaknya? Karena ini kemasannya itu dalam satu karton. Dia berisi 60 botol dan memang tidak menggunakan dus atau kotak tambahan ya di botolnya ini. Jadi hanya polos seperti ini dan tidak ada sendok takar, tidak dapat. Nah, jadi kalau sahabat beli di apotik tidak dapat sendoknya, jangan kaget ya. Atau kalau memang sendoknya ada, sahabat bisa bertanya dan boleh minta sendok takarnya, khususnya di apotek Raja ya. Kalau ada, ingat, kalau ada. Kalau tidak ada, ya minumnya pakai sendok makan. Ini saya bacakan dulu indikasinya. Meringankan batuk yang mengganggu pada saluran pernapasan. Kemudian mengencerkan sekresi kental sehingga mudah dikeluarkan. Sekresi itu sama dengan dahak ya. Jadi bahasa medisnya sekresi ya. Kemudian pengaturan penyimpanan, disimpan pada suhu kamar di bawah 30 derajat dan terlindung dari cahaya. Kemudian ada komposisinya. Tiap 1 sendok takar atau 15 ml dia mengandung amonium klorid 300 mg, kemudian glisirhizai sucus 300 mg, dan satu lagi sol ammoniais spirituosa anisata atau mengandung etanol, yaitu sebanyak 30 mg. Dan untuk dosis ya, dari dewasa itu diminum 3-4 kali sehari, yaitu 2 sendok takar atau 30 ml. Kemudian untuk anak hanya diperbolehkan dari usia 8 tahun sampai 12 tahun, yaitu dosisnya 3-4 kali sehari, setengah sendok takar atau 8 ml saja ya. Nah, jadi ciri-ciri obat batuk ini yaitu warna sirupnya hitam ya, kemudian ada gambar seperti ini. Dan juga ciri khas yang lebih spesifik lagi itu dari tutup botolnya ada logo seperti ini ya. Nah, logonya huruf C dan huruf T. Ini ya, ingat ya sahabat, ini logonya di tutup botolnya. Kemudian kemasannya itu 100 ml. Ini ada banyaknya 100 ml. Nah, jadi sahabat, obat ini, sirup ini diminum 3-4 kali sehari ya. Cocok untuk mengatasi atau mengencerkan dahak ya. Jadi yang berdomisili di Batu Raja bisa membeli di apotek Raja. Nah,
tempat saya bekerja. Oke sahabat, sampai di sini dulu penjelasan dari obat batuk OBH Lukas ya. Dan lain waktu akan saya sambung lagi dengan penjelasan obat-obatan lainnya. Dan ingat, saya tetap dan masih terus menunggu request dari sahabat-sahabat semua yang ingin dijelaskan tentang obat-obatan, atau boleh juga request azan ya. Misalnya sahabat minta tolong dong bang diazanin buat konten azan dari siapa, misalnya dari imam, misalnya dari Mekah itu. Wah, nanti saya akan coba dan saya akan berlatih ya sesuai request kalian. Atau juga keunikan, tunggu saja keunikan berikutnya, pasti saya akan share di channel saya. Oke sahabat, ingat, mencegah itu lebih baik daripada mengobati. Cintai dirimu, keluargamu, dan juga pekerjaanmu. Salam SB7 Mata. Terima kasih.